Naravno, imam poklone i za ostalu decu. Kakve poklone? Pa, šta god poželiš, draga. Sve što želiš ti, ja stvorit ću ti rado. Reci mi, princezo, sad poželiš šta ti drago. Smisli bilo šta, slobodno uključi maštu. Nema toga što bi bilo prepreka za Sašu. Reci šta želiš ti, istog trena ću stvoriti. Presrećna ti ćeš biti. Zovi Sašu i čas posla će ti sve ispuniti. Spremila sam puno dragulja i zlata, divan sjajan oklop za tvoga mlađeg brata. A ti, draga moja, nisi nadala se ovom, tu ogrlicu staru zamenit ćemo novom. Reci šta želiš ti, istog trena ću stvoriti. Presrećna ti ćeš biti. Zovi Sašu i čas posla će ti sve ispuniti. Sve što želiš, zovi Sašu i čas posla će ti